Ti Masakbayan. Ita papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna pasat ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anak, awan ti Senyor hay dito'y away. Isu akapilitan amapan ka ijay ile. Agabangak nga ro da iti pagyanak tatang. Adayo mo no ginawi da. Kinagrigat tilugan dito Hanyapay ngay no di kasta. Sayang mo ti kinasaririt mo no di ka agadal. Nulakat malpas mo ti Senyor hay. Mabalin mo ti agbirok iti trabaho. Uwan tatang. Agbiro kaktong iti trabaho. Katinton makaurnong ka. Mabalin mo manan ti agtuloy iti kolehiyo. Narigat ti awan adal na, barok. Kita ti biyag tayo dito'y away. Nagrigat. Uwan tatang. Ika gumaak ti agadal. Ag Senyor Haykan, barok. Lalaing ti agadal, tapno makatorpos ka man. Apay lang nga masapul nga agadalak, Lola. At damat ipaupaw it damamakan papa. Manipod abroad apagbiag tayo. Kaya't mo ka di makaadal to amin akapatahadam. Idinto ta si kakatsaan. Nagrigat mo't ngamin ti agadal, Lola. Saanak mo't ngamin analaing. Saan ahusto da ita akapanunutam, iho. Napatag ti adal. Ado ti marigrigat nga ikarigatan da ti agadal. Tapno lumong awlaang ti biyagda. Wana tamarigrigat da, Lola. Ngamda tayo. Ado mo't ti kwarta nga ipaupaw it damamakan papa kada tayo. Adapay pensyon nyo. Adapay pensyon ni Lolo. Kas bitirano iti gubat. Ngam di tayo amo no agnanayon day ta trabaho da. Kasanunawan ton. Basta agadal ka, tapno pawitan da ka. Laglagi pom day ta, iho. Nagpanligi tayo iti pagnatayo. Nala tayo ti kwarta dagiti pasaheros iti bus. Kaibingay mi nga ruden bus. Kasapulan nga damat itad mi iti pamilya mi. Narigatan, naawan maitad mi. Agtutur ka. Uminom tayo pa iti arag. Kakaisu na nagbaligi tayo. Nanaman tayo timnas, ti baligi tayo. Pagsayatan namot day ti atrabaho tayo. Nalakal lang ti makasapol iti kwarta. Basta natangken ti duri, makaliksab iti libre. Pudnot ako nam, si kalakyan. Bus, di nakmet awagan iti lakyan Saan ka di amay mayat no lalaki kunayulatan? May mayat adanggan. Lalaki kampay iti. Amang ano inton madanon ti tiyempo. Ket, makita ka masikog ka, ha? Pulos, asaan to ang mapasamak dayta, boss? Aginggat mauding anges ko. Lalaki ak tulata. Dayta timbagada ak classroom Ay, lakarikap mat. Urayat nga damang ilokat. Ada umay ababay dito ko. Ada igim na tulbag. Ay, iso siguro ti mangilukat. Hello? Kabarbaro ka kadidi pagadalan? Wen. Ijay ngamin away tinagadalak iti junior high. Kunakon kat at transferi ka. Dito yakmat nga agad-adal. Excuse me ha. Tatulbagak lang ti room. Iyag mo ti tulbag. Siya kong ti mangilukat. Miss. Dinakawagan iti miss. Adela, kunamlatan. Grade 11 ka kadimat? Wen. Awan ngamin senior high ija away. Iso ngayon mayak dito ili. Jomar, amom ka diti sungbat dagiti quiz tayo. Nabiit pa'y dito Nga madlaw ko analaing ka. Di ka tumanagari. Makita na ka ti teacher. Amangan mo alaan na ti papel ta. Saan mo aling dan ti papel mo sa karakti ansar mo. Ngaminton reses, siyak ti makaamukan ka. Ala, kasano ngayon na makita na ka ti maestro tayo? Agsan klasak. Tapasikig ti panagkitak iti papel mo. Di na madlaw day ta.
Pasikig. Amang ano masakitan ti matam. Saan mo naparikot dayta? Tinasken. Makasakarak. Kurikmet amin nga answer mo itay. Inggagarak asa na kinupyamin. Tapno saan amadlaw ang nagsakarak. Sigud ka din agsaksakar ka iti katugaw mo? Dayta tipod no. Nakapoyak namin iti pagadalan. Masalutak nga gadal. Adda gaya mi di abroad dagiti dadakkel ma. Nabayagdan nga dayjay. Nilolak a pensyonada ti kadkadwak iti balay. Manalon mo't dagiti dadakkel ko. Marigrigat kami. Iswa, kahit ko ti makadal. Tapno makalungaw kami iti rigat. Kasta ka di? No kayat mo, agtinulong ta. Tulungan ka kadagiti usaram iti pagadalan. Kas kuma iti papel kanda dumapay. Ngem tulungan nakmet kadagiti samko nga mo. Mabalin? Sige. Ayos. Nakasarak iti gayam ko iti pagadalan. Ikarim nga gayam ta. Aging gay iti mauding anges ta. Anya? Nalakusmot dayta mauding anges. At ayo ang mapasamak dayta gayam. Kumusta ti panagadal mo ijay ilay, anak ko? Saan ka kadi amarigatan? Sana nang. Ken adda anak iti gayam. Ngem adamot may sa agayam ko. Analaing agsakar. Ngem kanayon mo't nga agilibre. Mangtad pa iti papel kan ballpen no awan papel ko. Ay, kasta ay mayat ano saan anaimot? Uwin anana ngem nagsadot mo't nga agadal. Mangnam na malangin kadagiti masakar na. Ha? Ay kasanod no awan pagsakaran na. Ay ad-adda asaan ang makaadal no kasta nga danamdamaan na. Diyak mo't mapagkadkadan ananang. Masyanak mo't. Ay, jak amo ti ibagak. No nasaya at dayta, wano saan. Uri siyak nga ron nanang. No maawan anak iti usarain, si dadaan mo't amang tod. Amo, nagkopya ka ni Jomar. Nangato nga mi tinaalam iti quiz tayo. Di mo matpigsan, Adela. Mangag na ka ni sir. Ang mga nun nababanto man ang tiitad na agradok. No sa anak laamasyan kan ka. Ipulong kayo ka ni sir. Uy, saan mo ta? Kaasimot ni Jomar, no ipulong na kami. No saan laan nasingpat ni Jomar? Talaga nga ibagak ka ni sir. Apay, siyak nga eh. Saan na ka di ang nagsingpet? Kwa? Di kan samot nga min ag-review. Iso akanayon nababa ti maalam no ada eksamen. Ure ag-review ak. Nababalat ta ti maalak. Basta, saan ka nagtagtagari? Di kagdanag. Ilibre ka inton reses. Agyamanak no kasta. Angam, may mayat no igaid mo ti agadal. Tapno saan kan nga agsaksakar wenno agkopya. Payajak pa'y makita nga ag-review ka, iho. Day tamot lang cellphone ng ti aramidem. Adda para review para kanyak, Lola. Anya, mabalin ayamot ti kasta. Ala, ingka ag-review. Kayat mo ka di ti agulit manen indon umay atawan. Ipasiguradok, Lola. Makapasaak. Sanak nga agulit, wenno agripit. Nangaton to ti gradok, Lola. Kasano kumaan nga tungay, katjak pa'y makita nga ag-review ka. Bayam ta review, Lola. Narigat ti ag-review. Parparigatak lang ti bagbagik. Narigrigat no agulit ka, iho. Lumakay kanton iti pagadalan. Daanag yun na ya, Lola. Sanak nga rod nga agripit ko nakmet. Ipanamnamak kada kayo dayta. Ipagam katagiti kakadwa tayo. Tayin tayo manan ni Jepatad. Intayo man na nagsapol iti pagsayaatan. Papanan tayo ka di, boss. Saan ka di nga kaibagbagag? Amapan tayo iti patad? Di kaya't ko asawan, no anya ti puntirya tayo. Bas ka di, wano balay, ti ulyan tayo. No anya ti masalaw tayo, ison. Boss, may mayat sa numapan tayo iti may saan night hotspot.
adu ti babak ng amapan iyay. Mawatak ti kayat mo asawan, lakyan. Ni Busmad, lakyan manan. Awagan dak kadilatan iti tson. Madlaw ko at talaga saan ka anapas na nga agadal, iho. Pagkunan nyo, Matlola. Nangato mat ti malalak agrado ka. Kasla jak mamati. Jak pa'y makita nga ukradom ti kwaderno ken librom. Ada ka di rumbang amaamwak, baro. Kaya't ko lang ipakamo, Lola. Alim maingan to'y apo ko yo. Naragsakak, tawang parikot ko. Masapul nga isa ganaam ti masakbayam. Katno kasano nga aramidem dayta. Addakan ka nga agpanunot. Lola, nakasaganan ti amin. Nalipatan nyo ka din, amabayadan ti amin na banag? Ngamsaan amabayadan ti kinasirib, iho. Mabalin, Lola. Uray kita nyo. Mayat to ti masakbayak. Awan dwa-dwa. Agsipot kayo. Nada makita yo medyo nakainom. Asit ganyo kat amo yung ti aramidan nyo. Numadukot John, ipasayo atagos iti katuwa tayo. Ariglado, boss. Ado ti makitak ang medyo nabartak. Kampay idi, o masidagak nagdamag. Kabayatan akasasaw, at damapan itilikodan na. Kat amo yung teramidan nyo. Kampay idi, lumabas ti maysang. Ala, kasta ti aramidan nyo. Alaan nyo ti atensyon ta, tapno di da makadlaw. Saan kayo ngagpadlaw? Ngagamo tayo. Tapno nalaklaka ama alilaw. Dagiti tattaw dito Sige, boss. Dayjayan ti maysa anabartak. Asit gak. Dumparak. Intun matuang kami adwa. Umasidag ti daduma tatulungan da kami. Ika nga rin. Mapanmatid doa iti asidag. Ngemsan kayo nga gigiddan. Siga, buyong. Agpamarang ka nga empleyado ditoy. Tapno sikati umuna kampay idi amang tulong kada kami. Kitag man ti laking ti salpagalakin. Dayjay, asit kan nanti pagpagana na bartag. Natumbadan. Ay, sorry. Tiyak ang gabara. Ay, tulungan na kami. Nagsakit namin ti saka. Imasidag metten, dagiti ito akakatuami. Napaprusan ti may sakaduami ti patong tinapatugawan na bartag. Dayay, inala ng tipitaka na. Katinyawat na ni ti may sakadua. Mayatabuya. At taman ang diskarte. Nalaing nga talaga na ito ay alakyan. Mayat istilom, John. Agsipod ta sika tinakapanunot iti pagsayatan. Ikang ka iti bonus. Agyaman akbos. Oh, saan ka di amay mayat? No mga ala tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ang maikari ako mapang iti grupo. Nga maganda tayo. Tama nga makaala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung umuna. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha? Pagtangada ko na iti barsa nga. Mayat istilom, John. Agsipod ta sika tinakapanunot iti pagsayatan. Ikang ka iti bonus. Agyaman akbos. Oh, saan ka di amay mayat? No mga ala tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ang maikari ako mapang iti grupo. Nga maganda tayo. Tama nga makaala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung umuna. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha?
Pagtangad ko na iti Barsa nga. Apay ka di ngagsangsangit kayo, Lola. Saan pa'y matkit ni akong pirmado, iho? Aguray tapay iti sumarunong update da. Saan kayo amawatan, Lola? Anya ka diti parikot? Aday mawag asigod agayem da mamam. Ada kanuda ka sana pasamak ka na kuha da iti abroad. Anya? Anya ka no tinapasamak, Lola? Na-aksidente na ka no. Iso masapul nga urayon tati sumarunong nga update. Anya? Kasano daytan, Lola? Kumusta dan? Anda na kano iti ospital. Ngam nakaro kano ti kasasaad na nga agpadpada. Apay nga nga awan ni Ramon. Nakitam ka di? Saan pa'y mat? Ang mga numala daw lang ang sumangpat. Ang mumat na di akadalan ta. Always happy, go lucky. Kaadalam ka di manipod grade 1 kayo? Idi grade 1 na, dakkelan. Ngam gaputan nagulit-ulit, naabutak. Iso ang nagkaadalan kamin. Kasta ka di? Di nagsaksakarmot kan kay di. Kanayon idi ubing kami pa'y. No saan ko apasakaran, layatan na kitidanog. Mabutengak mat iso pakopya aklatan. Kanayon na kamad nga ilibre iti recess? Wen iso akanayon kumat apakopyaan. Kasano noon pagsakaran na ngay? Di nakakaasin tama 0. Bakat, ada ka no dagiti bandido, nagdaw-dawat ka dagiti apet. Ken dagitay agal-ala iti dingwon. Wen, ada pa'y kano kadwada at umboy. Ay, alaan dalatan ti kayat da nga alaan. Naimbag no saan da nga agdangran. Nulakat, tas itatalugod ka kano amang tad. Di da ka ananwan. Angam no natangkan kano ti ulom. Ay, amangan nudang randa ka. Ti ko na siguro dagita at tao. Kat agnanayon ti kasta amade nga aramid da. Ay, anyan tula engen ti agbalin amasakbayan dagiti kakasta aparswa. Ay, mananggun daw ay da. Ay, nuapay mat, anagalis dagita iti pan nakabagiti lintag. Dumteng to ti aldaw dagita amanagdakdakes. Kukwa da ita. Ngam kukwa met ida ti lintag, inton dumteng ti gundaway. Ti cellphone nyo, Lola. Amang ano awag ti gayam nyo di abroad. Sige ta sumbatak. Hello? Wen, anya ka din ti madamag? Anya? Sige. Agyamanag. Bye. Awan ka no ti kasat nagiti dadangkal mo, iho. Anya? Kasanutan, Lola. Apay nga naggidanda ng panaw ka data, Lola. Day tangarud ka. Unay mo't lang arudan ti kaskasat na. Hindi pa'y ngamin nga ibagbagak nga agawin dan. Ngam kinay kayat nakit din tinag-TNT ijay. Anya? TNT da ka di pa'y aging gayeta, Lola? Uwan, iho. Saan damat ngamin ngay nasikaso dagiti rumba nga sikasuan na. Ita, na ito'y tirigat na. TNT na pa ilang aging gaita. Jomar, nadamag mo ka din tinapasamak kadagiti dadakkel ni Ramon? Apay ka di? Kasangsangpet ko ngamin anag gapoy di away. Masigurado. Masadutan ni Ramon nga agadal. Tanatay ka nun dagiti dadakkel na. Ha?
Ti amana, wano ti inana tinatay. Naaksidente da ngagpadpada. Ha? Naipanda ka no iti ospital. Ngam, awan latta ka no. Ay, sus. Kaasimot ti gayon ta. Kaano nga tangay ama isang pati bangkay ta? Day tati saan tayo nga amo? Tati enti da ka no gayam ijay. Una yan. Kinay-kayat di tinagtiinti. Ng tindalan da iti legal. Tapno awan ko mati problema. Jakman amo. Kastamat timbagan ni Ramon, idinagsabat kami ijay tiyandaan. Ay, nalpasan ti klase ta. Inta iti balay da Ramon. Among ka di no sa dino ti balay da? Wen, amok. Ita ka din ti ipapanta? Wen ko ma. Inta met andi ngayon ah. Manungal daw ang naglangan. Amangan no sumadutan nga umay agadal. Tawanan dagiti dadakkel na. No kastati ko nam. Di mapanta. Amangan no mapilpilitan ka met ako muyog kanyak. Saan? Ang awagak pa'y ni nanang. Ta ibagak ang maladawak nga agawid ita. Ibagak akadwa ka. Sige, tamangan no agdanagdangag paiso. Amangan no atapon lakid di mapukpukaw ka. Uwan no nakitaray ka. Ha? Asino ko mamot ti pakitarayak ngay? Naimbag tayo may kayo agagayim ko. Nasakit na ito yung napasama. Pakirodom ti pakinaka mo gayam. Adda kami lang agagayam mo. Then, umay ka kumamot la agadal. At naawanan ti ganas kong agadal. Nalidaya ko na ita. Gayam. Talaga akas ta ti mariknam ita. Normal laang dayta. Ngam inton agbaligi kanto iti biyag. Saan to nakasta ti mariknam? Kasano ko mga agbaligi ak? Katawan matandag iti dadakal ko. Ika gumama agayam. Napimpintas si masakbayam. Naigaid mo ti agadal. Jack paya mo ti aramida kita. Mariribukan ako na eh. May mayat sa numapan kalat ta agadal gayam. Tapno saan asayang ti aldaw nga aglabas. Naimbagman, tay mayo binisita ti apo, balasang ko. Maasi kami ngamin kankwana, nana. Nasingad agayam min ni Ramon. Kat, makipagladingit kami iti napasamak. Agyaman kami, balasang ko. Dakalakit di ti epekto na daytoy ka ni Ramon. Lakit di nana. Sapay agmay-may sa nga anak. Awan pa'y kabsat na. Awan nga rod. Kasanunto nga talaangan ti apok. No awanak tumutan. Saan kayo ko mga agsawi ti kasta, nana? Adayo pa'y ang mapasamak dayta. Nga masapul nga akseptaran tayon dagiti pasama kakasta basang. Kaya tayo manweno saan. Mapasamak dagiti banag adi tay pulos namnamaan. Husto kayo, nana. Bilibak iti kinawada ti kapanunutan nyo. Manmano ti kasta. Ay, kaasimot ti gayam kan kaadalan ni Jomar. Naggidan apimusay dagiti dadakkel na. Ay, awan nga raw. Nagkasang agpaiso. At dada iti sabali apagilian tapno mangged. Ang kasjay mo't ten tinapagtangda. Ay, kita man latibyagan niya. Adda nagasat, adda mo't agmalaas. Masapaw lang nga ikagumaan ti kaadalan ni Jomar ti agadal. Tapno may saganaan na, tinasayaat amasakbayan na. Ngam naibagamot ni Jomar, anasadot ka no nga agadal. Ay, masapol nga igad na ti agadal. Nang runa, tanatayan dagiti namnamaan na amang biyag kenkwana. When sapay awan kanu ti ammo na nga aramidan at trabaho. Tanarwam itinanam ay apanagbiag. Adwa kalding tinsangpet dagiti kakadwa.
Imbag lang abasto, boss. Uray ka na yun tayong agparti. Mabalin lata. Nga mawan matapulos ti Ricardo dito'y hideout tayo. Sana parikot day ta, boss. Ado ti mula ti tao ijay patad. Adda nagmula iti sibuyas. Adda nagmula iti bawang kenlaya kas kada paminta. Ijay laangan ti mapanpagalaan. Naglaka solusyon. Anta kadimat nagmula iti bitsin? Ha? Maimula ka di matibitsin, boss. Kangkangag ko day ta sa ludsuda. Mabaling gayam nga imula tibitsin. Ang mga nupati asin, kat mabalin nga imula. Ing kayo nga roden mangala iti Ricardo. Tapno agparte tayon iti kalding. Boyong, ingkayon, mangparot kayo lata. Ha? Bingay tayo kadagiti nagmula. Ay, lakay. Nagbiit nga aglabas ti panawin. Ay, dandanin agturpos iti senior high ti anak ta. Uwan nga rod bakat. No padpadaanam, kasla nagbayag. Angam no di mo padpadaanan, kasla pagbit. Addan sa kanu maawat na apam madayaw. Ay, nasaririt ngamin ti anak ta. Iso maragsakannak. Si kalaang ayat ti maragsakan bakat. Uray siyak mata. Ang makapagkuleyo nga ta ti anak ta. No isulakit di ti makaala iti kangatuan apam madayaw. Libre ka no ti tuition na iti college. Ay, sapay ko mga rod ta iso ti kangatuan. Awan ngamin kwarta abus-busen ta no agadal iti kolehiyo. Into nagturpos tayo. Agtuloy kayo kaditi kolehiyo, gayam? No, mapagasatan ng valedictor yan. Agtuloy ang gayam. Sika ngay. Amumat ang nakapoy ti utak ko. No adal ti pagsasaritaan. Oray kasano kinakapsot ti may sa atao. No igaad na ti agadal. Agbaligilat ta, Ramon. Gagat lang kan anos ti kasapulan. Kasano? Kat sa anak mat ang nagagat? Kan awanan anos ko? Anya nga ro ti aramidam, no di kan agadal. Makamo ditan, no anya ti pangisadsadan kanyak ni gasat. Saan nakasta gayam? Masapol ada tayo lang timang birok iti masakbayan tayo. Dandani ka nagturpos iti senior high, iho. Anya ka di akurso ti alaam. Diyak pa mo, Lola? Awan pa'y napilik a kurso? Rumbang ko mga adan. Tadandani ka kat nga ron agturpusan. Anya ayat ti kalaka na kurso, Lola? Amangan no narigat. Kat sa anak tumat lang ang makaturpos. Saan ka ngamin nga agpanunot iti negatibo? Padasam pa'y asak ba'y asumuko ka? Di ka pa'y lanang rugrugi? Ibagamon anarigat? Kasanon ngay, naawan ton pagsakarak. Makasungbatak pa nga tayo iti exam. Agpanunot ka na imbagi ho. Si kamot laang ti marigatan no awan adal mo. Nang runa no awanak ton. Ha? Di kaya agsawi ti kasta, Lola. Diyak amo ti aramidak no awan kayon ton. Ngam awan ti tao abu matu di ti rabaw ti daga. Uray saan mo akayat. Dumteng to ti panawan nga agmaymaysa ka. Iso nga iyunay-unay ko. Nga isaganam ti masakbayam. Masigurado kasi ka ti valedictorian inton agturpos tayo, Jomar. Ay, sigurado nga eskolar kanto. Sapay ko ma. Day talang aminin ti remedyo. Tapno makapagtuloy ak. Awan mo't kwarta lagi ti dadakkel ko. Awan dua asika. Tasika ti kalaingan iti klase tayo. Nadamag ko ti paborito da nga estudyante ti valedictorian. Taado ka no tinaitulong ti pamilya na iti pagadalan. Ha? Unfair mat no kasta. Saan ka di? Awan mabalin ko no kastaman ti mapasamak. Adumot ti pasama ka kasta. Gaputa da na itulong ti may nga estudyante. Ison ti pagbalinin da a valedictorian.
Awan ka di ti maaramidan tayo nga estudyante, may papan iti dayta abana. Kinasarita ni ma'am. Ni Lloyd akaadalan ta. Agpayson sakat ti atap mo. Ani Lloyd ti valedictorian. Saan kat asika? Adda igam na akas la valedictory address. Kinasarita dakmat itay. Nakunada pa'y surprise to ka na. Ket agisagana kami iti valedictory wenno salutatory address. Apay nga minakas jay. Di da ibaga, no asino at talaga kada kayo ti valedictorian, wenno salutatorian. Basta imbagada mo ta mangisaganak iti speech ko. Apay nga akas jay. Pinagsagana damat ni Lloyd ah. Denggan tatiyawag na. No sikat ti maawagan, kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Lloyd ti valedictorian. Sapay lako ma. Tas sikat ti valedictorian. Gayam. Our salutatorian is... At daytan. Sige. Denggan tatiyawag na. No sikat ti maawagan, kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Lloyd ti valedictorian. Sapay ko mata sikat ti valedictorian. Gayam. Our salutatorian is... Lloyda Santos! Ay na! Jomar! Kaawatan asikat ti valedictorian. Kung naklagit din wag paiso tinamag. Ani Lloyd ti valedictorian. Ay na! Kablaawan da ka! Agyaman ak unay. Agyaman ak Diyos ko. Makapagtuloy ak matlangan iti kolehiyo ang libre ti panagadal ko. Kablaawan ka, anak ko. Pinagtalinaad mo ti kinasaririt mo. Dayta ti gungguna ti nasingpet, ken nagagat nga agadal. Ay na! Ipanakkel da ka nga anak, Jomar. Ay uray kasano ti kinarigat tayo. Maituloy mo matlaang ti panagadal mo. Tikari kada kayo nanang, tatang. Magunod ko ti baligi. Awan ti imposible. No nagagat, kan nasaet ti may sa atao. Ada na sa o kanyak ti principal, nanang, tatang. Agsarita kami kano kalpasan ti graduation. Inton mapan ko alaan dagiti daduma pa akasapulan. Inton agenrolak iti kolehiyo. Aha, taapay kanaw. Mamuak to ano anya ti bagada. Kasla importante met. Ay, amin kayo kade, wenno si kalaang. Siyak lang mo tinang ibagan na, nanang. Ay na, imbag ta nagrarana tayo ang mga laiti card, kan diploma tayo. Sa dinong iti pagadala minton umay pa nagsaserrek. Kunada nanang, ijaya ka no kabisera nga agadal. Kina maestra ti kayat ko apagbalinan iti masakbayan. Siyak. Diyak amo no agtuloy akpay wenno saanan. Nang runa, no agsisina tayo iti pagadalan. Sa dino ti paginrolam, Jomar? Agsarita kami pa'y kano ka ni principal. Addan sa ibagana kanya. Amangan no tulungan na ka. Kaslang amin adda kayat na nga ibagakan ka. Mapangkangarod ijayan ni principal Ta ibagam tumot kada kami, no anyat ibaganakan ka. Sige nga rod. Tanakitak ni principal itay asimbrek iti opisina na. Good morning, sir. Ada ka di bagayo kanya, sir? Agtugaw ka at napatag ti pagsaritaan ta. Masapol ka saritam dagiti dadakkel mo, may papaniti ibagakan ka. Agyamanak, sir. Adda nakisao kanyak. Ano kayat mo kano ti sumrek iti seminary? Ijay kan ngagyan, kaya't agbalin ka pa di iti masakbayan. Kayat mo ka di? Padi, sir? Wen, Barok. Manmano ti agpadpadi ita. Anya ti makunam? Jack pa'y amo ti isongbat ko, sir. Ti Diyos ti kang runa na pagserbiyam iti daytoy nga aramidem.
Isong agpanunot ka, kadag sublikan to kanyak, no addan desisyon mo. Kitaam ni Jomar ang nakatugaw iti sirok ti Akasya. Apay akas lang mariribukan. Anya nga ta timbaga ni principal kan kuana. Apay nga ta akas jay. Adda nga ta parikot. Asit ganda. Tagdamag ta. Kitaan ta. No umay dito'y sigod a pagsisinarakan tayo. No saan nga umay? Di umasidagtakan kwa na. Itala nga makita kakasta ti Jarna. Kasla na unag ti pampanunutin na. Wenarod. At dalakit di pa kariribukan na. Maamuan ta dayta. Inton agsasarita tayo. Anya ka diti pa kariribukan. Anya ka diti imbaga ni principal kan ka. Da kayo man ti damagak. Umanugot kayo kadi. No ibagada kada kayo nga agpadi, wano agmadre kayo. Anya? Padi? Saan siguro ang maibagay deta kanyak? Anya nga ruti maibagay kan ka, Ramon. Tulisan? Ha? Tulisan? Nalabit. Ngam no padi? Jaklamon. Sana ka mang rabrabak. Seryoso ah. Saan kami matamang rabrabak gayem? Naklat kami lang iti saludsod mo. Si ka Adela, kaya't mo ti agbalin na madre? No agbalinak a madre. Matulungak nga ta dagiti dadakkel ko? Day tama ti pakararibukak. Kasanunton, amatulungak dagiti dadakkel ko. Lakay, di mo ka di madlaw a manipod si mangpet ti anak ta. Saan meten a matagtagare? Uray gayam si ka, nadlaw mo day ta. Ay, kayat ko kumati agdamag. Ang urayak laengan nga iso ti mangibaga. Kasanungay, no di mo mauray ang mangibaga. Ay ket urayak tinasayat agundaway. Sa akto agdamag. Saan nga ta? Ang maipapan iti babae, iti pakariribukan na. Ay, sapay kuma. Tay baganan to, no anyaman day ta amang riribok iti panunot na. Ay, kaslamadaga nak. Ang mga nudinan tumaipamay sa ti panagadal na. Di ka agdanag, bakit? Nasirib ti anak ta. Di nanto dadaelen, ti masakbayan na. Nakadesisyon ka kadino, nyamot lang akurso ti alaem. Masapul akaduan ka mapan ag-enroll inton mangrugi ti panag-enroll iho. Saan kumapay, Lola? Narigat siguro ti agkolehyo. No na ba ilam tinagadal iti senior high, apay kumaadi mo ka ba ilan ti agkolehiyo? Kuna, tadda ni Jomar aparasuro, no anya ti isurat ko. Anya ti kunam. Day talalapayag mo ti makangkangag iti ibagbagam iho. Adapay papanak, Lola. Inton maminsan to na pagsaritaan ta ti bagbagayo. Ne, papanamon gay. Aguray ka tadapay pagsaritaan ta. Di na kun intal talag. Madlaw ko asaan nga interesado nga agadal ti apok. Anyan tulaangan ti masakbayan na. Katawan mo't amu na at trabaho. Ramon, apay analiday ka? Kan papanam ka di? Jak amo no sa dino ti turungak. Kayat ni Lola nga agadalak, nga masadutak. Apay amasadut ka nga agadal. Nasaya at to ti masakbayam, no kasta ti aramidam. Para iti masakbayam ti ibagbagan ni Lolam. Saan apara kan kuana? Siyak ti marigatan nga agadal, saan nga iso? Gapo, tasikamat lang tagnumar. Di ka katagyaman, tadapay ni Lolam amang iyal alikakakan ka. Nagtuok ti agmalmalom nga agyan iti uneg ti pagadalan. Ag-review iti rabi. Ag-aramid iti homeworks.
Jakmat nga rod, mauawatan. Agyaman kakit di ada kwarta ni Lolam apagadal mo. Kasanon no awan, anyan tungay tagbali na masakbayam. Ha? Ibagam kadagiti kakadwa, tamapan tayo iti patad. Anya ti sumaruno apun tiriya tayo, boss. Mayat no iti night spot. Duang amin ti mabalin nga aramidan ni Jay. Anya ado, boss. Amo mo na, aglangay ka nagsipdot. Di mo ko na nalipata mo ti sigod nga aramid tayo. Saan ko nalipatan, boss? Ang damagak man lang. Agkalap tayo kadi iti kadwa tayo. Tapno na bilbilag tayo no adda operasyon. Imbag ta impalagip mo manenday ta, lakyan. Ni boss met, lakyan manan. Sige boss. No adda makita tayo ijay patad apagduaduaan ti panaggrup-grupa na. Iso ti kasarita tayo. No kayat na ti kumapeng kada tayo. Boss, itay pa'y anadlaw ko ti lalaki nga umiinom. Kasladda parikod na. Ang may samad iji suli. Amang ano mabalin na kasarita, no kayat na ti kumapeng kada tayo. Sige boss, asit gak intun madamdama. Ang mga no adda urayan na. Paliiwag pa'y. Sigan ti makamo iti diskartem. Amok akabalam dayta. Sige boss, parang mabulilikong ko dayta ako mapangkada tayo. Kas makita kiti panaggrup-grupa na. Kasla kontrabida iti pelikula. Kat, siya ka di ti bida, boss. At ayamot bida analaan, ha? Ni boss mat. Sanak mat analada. Nagtarak tubay. Mabalin ka di, ti makitugaw iti abay mo. Ang may sakan sa. Ha? Awan nga rod. Awan kadwak. Awan ka di mat kadwam? Anta kadwak. Nang nadlaw ko ngamin analiday ka. Nakakaasit suram. Man nakigayim kami kadagiti kakadwak. Naasi kami, kunak kuma. Kasta ka di. No maikariak lakit di agayim yun. Apay, awan ka di tigagayim mo dito. Dayta nga ron tinasakit. Tagadal ton iti kolehiyo dagiti gagayim ko. Masadutak nga agadal. Dayta man tigayat ko kan ka. Da kami, awan adal mi, ngam naragsak kami nga bibiyang. No kayat mo tagragsak, makikadwa ka kada kami. Ha? Anya ka di aramidan niyo? Awan mat, intayo laang agdawat kadagiti aglaplapusanan iti pagbiag. Tapno oray saan tayo agbanog, agbiag tayo anaragsak. Papanam ka di iho. Apay naging impake ka. Ingka ka di agenrol? Agenrol, ngam iti sabali a pagsayatan, Lola. Saan kat nga di pagadalan? Sa dino ko mati papanam. Ang mga nutila sursurutam. Gagayim ko ti sumurutak, Lola. Naragsak ka no ijay. Ken awan ka no ti rigat. Adda ay amot kasta. Saan ka pumanaw? Ituloy mo ti agadal. Agbiag ti tao, nga uray awan adal na, Lola. Basta, saan ka pumanaw, iho? Baybay anak ka ding agmaymay sa ditoy. Umay kayon to bisitain, Lola. O sige, inakon. Ha? Saan, apok? Agsubli ka kuma ditoy. Ay, awan lata. Di na kun intal talag. Papanan na ngatan. Anak ko, mabalin ka di amaamuan no anya ti pakariribukam. Maipapan ka di iti babae. Ala, apay ko mapakariribukak ti babae, nanang? Ay, ta saan kamot ngamin amatagtagari, anak ko. Kuha nanang, pampanunutat. Muawatag ti insingasing ti principal mi.
Ha? Anya dayta nga insingasing na. Kasarita kayo ka ni tatang. Noon niya mati makunayo. Ala, orayon tangarod ni tatang mo. Ay, napan nga min di ta kaaruba kat. Ang masigurado asaan aparikot dayta nga ibagam. Diyak ang mga rob nanang. Naparikot para kada kayo hunusahan. Sige, inaklaan ayaban ni tatang mo. Amangan ngamin no agbayag ijay. Naimpagtasimangpat kayong tatang. Nanang. Magagaranak. Nuan niya ti kayat mo nga ibaga. Kayat yo kadi nga adag pa di nga anak yo, tatang. Nanang. Ha? Pade. Ne, apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apaday. Anya nga ta ti desisyon ni Jomar. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.